Alucina con las estrategias de supervivencia más extremas de la naturaleza. Tenemos lagartijas escapistas que dejan su cola atrás, hormigas kamikaze, escarabajos con lanzallamas químico. Pero eso no es todo. Los diminutos tardígrados, o también llamados osos de agua, sobreviven incluso al vacío del espacio y a temperaturas extremas, aguantan condiciones casi imposibles y... ¡Párate, Miguel! Las ranas de madera de Alaska se congelan sólidas en invierno, deteniendo su corazón, para luego descongelarse tan tranquilas en primavera. Si no sabías esto, dale me gusta. ¿Qué animal añadirías a esta lista de supervivientes natos? Hablaremos de esto en nuestro siguiente video. Suscríbete y no te lo pierdas.